Simanjorong, salam sehat. Majulah, majulah, majulah. Terpuji Tuhan buat karyanya hari ini, di mana Tuhan telah izinkan pernikahan kudus terjadi dan adat juga boleh terjadi di Wisma Gorga Mangapu Tua ini. Nanti kita buat secara terpisah, tapi singkat. Nanti dari BPD Sumatera Utara, kita akan mengucapkan kata, kemudian dilanjutkan oleh biro. Kumpulan biro sepertinya sudah bawa perlengkapan sangat banyak. Selanjutnya kami persilahkan kepada jajaran Hankam untuk mengatur acaranya sedemikian singkat. Hankam itu ada tiga untuk diatur, nanti boleh ditambahin oleh penasehat kami. Di bapatua nami dohot di inangtua dison, i ma tutu di pernikahan ni iboto nami dohot lae nami. Marlas ni roha do hita sude, tarlumobi di PBB na adong di bagasan tingki on na hadir, dohot do dison ketua umum PBB Sumatera Utara dohot sude angka pengurus sian rayon. Na dohot berbahagia di pernikahan ni iboto nami dohot lae nami. Buat kalian berdua, ya, bahwa ini merupakan suatu kebahagiaan hari ini yang merupakan bahwa kalian bukan lagi menjadi dua, sudah menjadi satu, ya, dan menjadi suami istri. Bahwa membina suami istri ini pasti banyak tantangan. Banyak tantangan mulai dari kecil sampai yang besar. Dalam arti bahwa kalian sudah berpendidikan, semua tantangan itu harus dibawa dengan rendah hati dan juga diselesaikan dengan berdua. Jangan nanti sampai ito kami ada masalah, langsung kamu laporkan kepada marga Siahaan. Itu tidak baik, ya, dan juga lae kami seperti itu. Bahwa di dalam keluarga tidak ada yang tamat. Pasti semua proses. Ingatlah apa yang sudah disampaikan oleh tadi pendeta, menjadi pondasi di dalam membina rumah tangga yang baru ini. Dan juga harapan kami, kalian harus saling mengasihi. Kalau sudah saling mengasihi dengan suami istri, saya yakin pasti mendapat suatu kebahagiaan, ya. Dan juga di dalam firman Tuhan juga mengatakan bahwa kalian tidak bisa dipisahkan oleh manusia atau siapa pun terkecuali pisah karena kematian. Ya. Jadi selamatlah buat iboto kami sama lae kami, dan mudah-mudahan di dalam keluarga yang baru ini menjadi contoh di kedua belah pihak, ya, baik di pihak lae kami, pihak juga iboto kami. Jadi i ma jo na boi sidohonon nami songon hata ni umpama do dohonon nami, bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Emma tutu. Songon i ma tong di bapatua dohot inangtua te. Andor halumpang ma inna patudu ni lombu, andor hatiti ma inna patudu ni horbo. Pengpeng ma hamu saur matua, paihutihut pahompu, sahat ma tu na marnini dohot tu na marnono. Emma. Mauliate ma di Tuhanta, di bagasan tingki on ro do sian PBB laho pasahathon ulos. Ulos na ganjang, sai anggiat ma ganjang umurmuna, dohot ulos sitorop rambu, sai torop ma pinomparmuna tu joloan ni ari on. On ulos on hanya semacam parhitean. Anggo na mangulosi tondimuna Debata do. I ma na boi sian hami penasehat. Hatangki hata tambahan. Kami nanti menyampaikan ulos dan sekalian aja. Kami persilakan. Las ni roha. Dison ro do hami, abang. Marlas ni roha do hami, dohot do hami sian jajaran biro di pamasumasuon ni borunta ison. Sai Tuhan ma na memberkati rumah tanggamuna da borungku. Dipasupasu Tuhan hamu. Sai lancar ma sude tu joloan ni ari on. Jadi di abang niba ison, las rohanami, Bang. Otik so sadia na ibaen hami angka birobiro on, sai Tuhan ma na mamasumasu. Ima tutu. I ma hata sian hami utusan sian biro, ditambai dongan ma. Hankam ma, jajaran Hankam. Terima kasih kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, karena pada hari ini masih diberikan kesempatan dan kesehatan kepada kita seluruhnya untuk melaksanakan pernikahan permen kami ini dan korlap. Jadi, di sini saya berbicara sebagai Kabiro Hankam. Selamat untuk dan korlap sama ito. Jadi, untuk kedua mempelai, cepat jumpa bulan sama matahari. Itu cuman pesan dari saya. Terima kasih. Terima kasih. Mauliate, mauliate di tonga-tonganta, mauliate manang di punguanta. Jadi, izin Komandan, dison hami ro sian khusus rombongan Korlap DPD Sumut. I ma marlas ni roha hita di bagasan sadari on, di naung manjalo pamasumasuon i ma ianakhonta borunta sian bagas joro i. Hami sian Korlap, sisada boru do dohot sisada anak hita dohot komandan i. Alani do di bagasan tingki on ro hami di na mangadopi gokhon dohot joujoumuna, jala na laho pasahathon anggaran naung tapatupa di tonga-tonga ni punguanta di Korlap DPD Sumut. Nang songon i pasahathon ulos hami annon tu ianakhonta. Jadi molo tung pe annon songon dia ulos na laho sipasahatonnami, Tuhanta ma na mamasumasu. Asa ro hami dison sian Korlap DPD Sumut, asa martangiang tu Amanta na martua Debata, asa dipasupasu Tuhan ma tutu ianakhonta on tu joloan on, dung naung mardongan saripe nasida. Asa ma tutu di pardongan saripeon nasida, molo be tutu di na mangalului angka ngolungolu nasida tu joloan on, dipasahat Tuhan ma angka pasupasuna. Asa dohononnami ma songon nidok ni situatua, pinantikhon hujur di topi ni topian. Tu dia pe borunta on dohot helanta on mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma tong di Tuhanta Amanta Pardenggan Basa, bagak denggan ulaonta di bagasan sadari on. Hami sian Satgas pasahathon turut berbahagia buat kedua mempelai. Jadikan Kristus jadi nahkoda rumah tangga. Nah, asa jumpang sude angka na jinalahan. Jadi di laengku Siahaan, denggan do ulaonta di bagasan tingki on, mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua i. Asa songon nidok ni situatua ma dohononnami tu hamu kedua mempelai, napuran ni parsoburan ma inna tu gambir ni Sitapongan. Ingkon tangkas do hamu sauduran jala tongtong marsihaholongan. Ima tutu. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna do gabe molo tongtong marsipaolooloan. Ima tutu. Pinasahat ma muse tu protokol. Nami na marlas ni rohanami, baen damang ma na hombar tusi. Ia, salam sehat ma ate, salam sehat. Salam sehat ma da. Bangsa yang toleransi, satu rasa, satu jiwa. Dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak bersatu, satu tekad, satu tujuan. Ah, tolong salam sehat. Majulah, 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 majulah. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa. Dengan pedoman Ia, taba. Itulah Pancasila. Pemuda Batak bersatu, satu tekad, satu tujuan. Bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Ya, tolong. Jadi hita tu son ma sude, tu son.